Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah mamak kami Datuak Kuma. Mamak kami Datuak Paduko Nan Panjang. Mamak kami Datuak Padawasa. Mamak kami Datuak Putiah. Minyak kuran etan pungkumbuak, labu di barang ka ladang, pocari malah tatimpo. Disombah Tuhan dipuji Datuak, lah ragu mato dek mamandang. Sombah ambo di mano lah ka tibo? Mano tu dia? Barang tu lah. Ambo supo ko kini manyurek di ateh pintu, mangarangkan di tapak tangan, malompek nak basitumpu, manconcang balandasan, di Datuak Putiah tibo disombah. Sababnyo Datuak dek diimbau pado kotu iko kini, kan di korong kampuang iko kini, alun di diri badan Datuak Putiah. Nan tinggi tampak jauah, nan godang jolong basuo, kusuik di Datuak kasalasainyo, kaduo di Datuak kajonianyo. Nan ka jadi ujuik panyombahan pado kotu iko kini ka Datuak Putiah. Kan dek Luak Agam jo Limo Puluah, tanah data luak nan tuo. Jikok basiang kan di nan tumbuah, jikok manimbang kito di nan ado, nyato nan tumbuah iko kini. Dek lah sudah minum jo makan. Dek lah sudah minum jo makan, aia satitiak lah manjadi darah, tu nasi sakopah lah manjadi dagiang. Aka dapek pikiran tumbuah. Nan taraso ka disabuik, nan takona ka dikatokan, tapi kok indak sadang manyodang, tu pantua bicupak dek palilisan, disabuik sajo tu nan paralu. Manuruik adat nan kito pakai tu, kok barundiangkan sudah makan, kok batanyo salopeh orak. Jadi pado wakotu iko kini, nan tagiri-giri di ati di mato, nan tagilan-gilan di ati dek kami, adok ka diri Datuak kampuang di siko. Kok ado putiak nan bakucuang, nyato di dalam bungo kumbang. Pado wakotu iko kini, rasolah patuik ko nak Datuak lagiakan. Hanyo batua lah tu kini, tumbuah suko ko kini. Golak golek nak usah di nan gatah, tu ado nak asuah banyangungan. Kok kato yo nak bajawab tu, gayuang yo nak basambuik. Itu sombah dari ambo. Bunyi didonga dari Datuak. Lah sampai dek Datuak. Sodang. Sombah nan datang dari Datuak nan talimpah kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Nan baumpamo urang manembak, pandang lah sampai ka sasaran, lah barotak patian tu, nan baruku asuh pangala basuh tembak ka mungkiang. Kok lantiang lah manuju tampuak, ibarat tobang lah manuju pungguah. Lakon yang kami dek bari, asa batimpo bicaro-bicaro nan dari Datuak. Alah pado Datuak, ibarat kami dek sudah minum jo makan. Kok ado batiak nan baujuang, lah malam mako dikombak, taruih ka sumua turun mandi. Kok ado putiak nan dikucuang, dikucuang bana bunga nan kama, iyo zat katiko kini. Itu ka Datuak. Sabana itu tu. Nan ka jadi sabja saponyo tumbuah sarupo kini. Lurunyo pintak biaso buliah, lurunyo pandak biaso padagukan, dapek duo, adat duo mandokan. Dapek sarang dimiliki, dapek basamo dipiyokan, dek kami dari dulu-dulu tiko, duko di kato sapanantang, nah, tidak dulu tiko. Kalau baitu kato Datuak, tembak lah nyato bajigalo, luru tak dapek maulakkan. Nak sakato cupak dipakai, baolah kato jo bayo, carilah bana sampai dapek. Insya Allah, Datuak, kami pakai sifat nanti. Ah, mamak kami dari rumah. Memang dak? Sabab nyo Datuak di Mimbo, di lobak nan sumpak kini, akan ado kato tu, nyato di bako jalan kato tampuah. Tumbuah suko kini, si aneh datang di balik kito, jadi pado Datuak nan terkuasa. Iyolah. Ado putiak nan baujuang, malam mako dikombang. Ado putiak nan kucuang, kucuang dikombang, iyo ikut nan kini. Kato lah bajawab, gayuang nan sumpak kini, tak lomba babari. Dek Datuak dari di siko, baik, baik, baik. Ni nak pun ijo dari Datuak, ya. Lah sampai dek Datuak? Sampai. Sapanjang sombah dari Datuak, kato nan sampai pado ambo, iko nan kato sabananyo. Dek bona sombah lah tibo, dek salam ucapan Datuak. Tadubi tampak di ati, tabayang buninyo kato didonga, nyato bona. Alah nan kato Datuak adok ka badan diri ambo. Kan di satontangan sombah nan datang dari Datuak Mangkuto Bosa adok ka badan diri Datuak. Lah taserak di nan rapek, lah tatabua ka nan banyak, didonganyo lah nyato bona. Kok nyo di badan diri Datuak. Katonyo baru nan Datuak jawab, gayuangnyo baru nan Datuak bori, pintak nan alun Datuak bori. Dek ambo lai di siko, kok baa ka elok ka baiaknyo, bunyi didonga dari ambo. Ka mano gitu, Datuak? Bana. Alai kalau bitu kato Datuak, nan ka jadi sabuik samponyo dek ambo pado wakotu iko kini. Di nan pado hari sahari kini Datuak kan lah tahu juo. Pihak di anak kamanakan Datuak di siko, pihak di bini dek urang adek, iyo nak tobang nak basitumpu, inggok nak bacongkam, iyo ka topeknyo ka Datuak pado bosa. Di nan sakarang iko kini, tantu kok nyo di badan diri ambo, di mano keloknyo loyang, tantu di situ keloknyo lilin. Condong ka mano arah nan kamudi, di situ pulo malu ambo, Itu rundiang kasaponyo, itulah maklum pado Datuak. Mandanga sambah dari Datuak nan talimpah kapado ambo, sanang Datuak kalam. Pintu patutuik Datuak bukakan, janjang robah Datuak bukakan, utang di ambo dulu sajo. Utang di kamu pado. Lalu, Datuak. Mano kami Datuak mintak Ambo tu. Adopun tawalat pado Datuak mancari bulek nan sagolek, maaf dimintak baliak banyak sakujo lah dari Datuak. Syarikat dalam adat. Luar nan daripado itu, tantang sambah dari Datuak nan talimpah kapado kami, lah sudah iyo kujodohkan, sudah kukabinangkan, bagai Datuak ambo katokan. Pihak di diri kamanakan Datuak Manjung, kamanakan Ade. Karano lah lamo buat dia ko batingga di kampuang kito siko, kok bumi bakambangan, kok manusia bakaturunan. Karano suan dia tu, kok ayam iyo nan bainduak, sore iyo nan barumpun. Tumbuah sato kini lah dapek ibu jo bapak sato niniak jo bapak. Pihak di Ade, kamanakan Datuak Manjung, iyo kok inggok iyo, kok topang basatumpu, inggok mancokok dahan. Tumbuah sato kini, nan dahan ka nan manimpo tu nyo Datuak pado kuasa. Itulah pado kini, yang baru dia pado itu. Lah sampai dek Datuak Putiah. Sampai. Tantang sambah dari Datuak, kato nan tibo kapado ambo. Bilah kato nan sabananyo. Torang bak lampu nan tagantuang jo niaik bak paneh sasudah ujan, nan baapi di dalam kaco. Torang kalua di dalam. Nan kato Datuak adok ka diri badan kami pado wakatu iko kini. Sababnyo kami dek Datuak imbau, nyatonyo kami Datuak panggia. Mangko tempuah basarang ronda, kanai bola godang di awanyo. Nah, baa tu kini, pihak dekat sakaji kampuang Datuak di siko, ado namo kampuang Datuak Manjung. Pado kutiko kini nampaknyo niat di angan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Sabab itu kato ambo, tasabuik di anak kamanakan Datuak nan di siko, pihak dek diri badan Reni, pado kutiko kini, dek lah lamo baliau tu tingga di siko, dek bumi di siko nan nyo pijak, aia di siko nan nyo minum. Tantu langik di siko nan nyo junjuang. Sabab itu kato ambo, di mano bumi dipijakkan, di situ langik dijunjuang. Hanyo batua tu kini, manuruik adat nan bapakai pado kutiko kini. Nak jo ni cayo nak adat, nak torang bangun pusoko. Kok dagang iyo batopuakan, kok galeh nyato iyo basandaran. Pandang jauah nampaknyo lah balayangkan, pandang dokek lah batukiakkan. Lah tibo pun lah tipak di diri kaum Datuak pado bosa. Hanyo batua lo tu kini nampaknyo antaro Datuak pado bosa saroto di anak kamanakan. Lah saiyo lah sakato lah salotak iyo basagari. Kok adat alah lah bapakai, kok limbago nyato lah batuang. Sabab baitu kato ambo. Manuruik adat nan bapakai, kok masuak biaso kan iyo bapalacu. Kok kalua biaso bapanghalau. Jadi pado kutiko kini, nampaknyo antaro Datuak pado bosa saroto di anak kamanakan baliau. Untuak tu lah batariak koban lah iyo lah ka bajujuang. Sabab baitu kato ambo nampaknyo bulek aia lah ka pambuluah, bulek kato lah sapakat lah ka mufakat. Nampaknyo alam badan diri Datuak pado bosa saroto di anak kamanakan baliau. Lah sapakat lah saiyo, sakato lah salotak lah satariak. Tantang pihak di diri badan Reni namonyo pado kutiko kini. Nampaknyo lah basangkuik ka nan tinggi, lah basandaran ka nan gadang. Bamamak baliau ka Datuak pado bosa. Hanyo batua lo tu kini, nak usah niat sampai nak nyato kaua salamat. Pado hari nan sahari kini, pado siang nan sasiang kini. Mangkonyo kami dek baimbau, mangkonyo kami dek dipanggia pado kakorong kampuang ko. Nampaknyo iyo nak bagalanggang mato urang banyak. Sabab itu kato ambo, satantang di anak kamanakan pado bosa namonyo pihak di diri badan Reni, sarato jo anak-anak baliau nampaknyo lah ado tompek bapijak, lah nyato lah tompek bagantuang. Iyo pihak ka diri Datuak pado bosa. Nampaknyo nak kokoh di, nak jo ni cayo ni adat, nak kokoh bangun pusoko. Nak baimbaukan di pakan rami, balewakan di Lobok nan Golong. Pado maso sabab itu kato ambo, bakecek Datuak Putiah sako. Nyato ayam iyo kini lah bainduak, osa lah baru, sore iyo lah barumpun. Pihak ka diri Datuak pado bosa. Jadi nampaknyo, nak usah niat sampai nyato kaua salamat, mulai di hari kini, mulai sakorek iko kini sampai taruih sampai bisuak, pihak di diri badan Datuak pado bosa tarhadap anak kamanakan baliau di siko nan ateh namo Reni, duduak ka di bawah baiyo, togak ka di bawah batolan, ka di bawah sadia samudiak di dalam korong nan kampuang. Kan baitu nan mukasuik Datuak Putiah? Bana. Jadi kalau baitu kato Datuak, manuruik timbangan ati ambo pado kutiko kini, raso sarajo ni sayo nyo Datuak lah torang bangun pusoko. Sabab baitu kato ambo, nah, lah Datuak imbau kami basamo pado kutiko kini manjadi saksi adat pado kutiko kini. Jadi tu maksud kutiko kini, sakadar kato ka bajawab Datuak Putiah, sakadar senting ka bilai nan dari ambo sakitu sajo. Hanyo batua lah tu kini Datuak Putiah. Dapek sorang tantu dimilih, dek basamo tantu dipaiyokan. Dek lai baduduak baduo batigo pulo banyak, dek lai bagaua di nan tuo. Kok aia di mano nan ka tabik Datuak Putiah, bijo di mano nan ka tumbuah, sipak mananti malah Datuak. Lalu. Oh, makan Datuak. Kalau di musyawarah mufakat, kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, Iyo ka bainduak atau ka malokok ataupun ka bamamak ka Datuak Paduko Basa. Tantu dalam hal iko kito sabagai niniak mamak Nagori Taik Baruah tantu iko mangucapkan tarimo kasih dan harapan kito iyo baitu. Sabab kalau sakironyo indak, tantu sagalo sasuatu nan ka dipabuek dek anak kamanakan kito ko nanti tantu susah dalam manerapkan adat salingka nagori. Jadi, kalau lah kini ado tompek tumpuan, tantu nanti kito tantu akan batanyo kapado nan godang nan tinggi nampak jauah, nan godang jolong basuo, tantu kapado Datuak Paduko Basa. Jadi, tantangan hal nan iko, iko lah sasuai bana jo adat limbago kito, lah nan bari nan luruih, nan lah baturuik kini kan. Tantu dek kito sabagai pamangku adat, tantu iko kito tarimo dengan sabaik-baiknyo, akan kito imbau, bak kecek Datuak cako, tantu akan kito imbaukan di Lobok nan Golong, di Pasa Anak kami. Tantu mudah-mudahan acara-acara ataupun nan lain-lain nanti yang akan berhubungan dengan adat istiadat itu indak mandapek kendala. Kemudian, lain daripado itu, kapado Datuak Pado nan ka mambao, atau nan ka bakecek urang ka tantu anak di pangku kamanakan dibimbiang. Baliau nan ka mambimbiang anak kamanakan tantu batambah boban Datuak. Mudah-mudahan Datuak Pado ndak takuik di sawah balintah, tantu itu sajo dari kito. Jadi, mudah-mudahan dengan arahan-arahan baliau, tantu urang kampuang daripado Pitopang ataupun Kutianyie di siko itu manjadi tantaram, aman dan santoso. Kemudian anak kamanakan dapek dijago. Kemudian nan kamanakan tantu bakecek urang juo, tantu kito tahu juo hak jo kawajiban kito. Apo kawajiban kito ka mamak, apo hak kito untuak iduik babarang kampuang, ya, kawajiban kito untuak iduik babarang kampuang, tantu iko kito laksanakan. Mungkin itu tu, nan ka dapek kecek Datuak cako, ado tambahan dan lain-lain sebagainyo. Tantu secaro niniak mamak ka Nagori Taik Baruah, kito tantu manyambut hal iko, mudah-mudahan iko dapeklah kito sebarkan nan lain, dan iko diikuti pulo dek nan mungkin masih banyak warga kito nan alun malakukan hal yang model iko. Itu nan dapek mungkin katambahan dari kami tu, kok salah tantu mohon dimaafkan. Dan nan untuak ka mambantang jawab baliak ka Datuak Putiah. Nah, iyo ko kato iyo basambuik, ko gayuang iyo, ko kato iyo bajawab, ko gayuang iyo basambuik. Ayo di mano kayu tagolek, iyo itu cendawan tumbuah tu ah. Di mano ujan taserak, di situ payuang takombang. Harus urang Datuak baliak-baliak. Itu nyo kato dari ambo, makasih. Lah sampai tu, eh. Jadi, sumber syukur tu kini mandanga sombah dari Datuak ataupun yang lah datang. Ya Allah, sanangnyo ati, ya Rasul, sajuak pikiran. Sudah itu kato ambo, sapanjang kato nan tasampaikan lah. Di dalam iyo balaku tu, ciek, bak pampang padi satangkai, iyo bona pon masado tu, ciek tio bona nan nampuah. Ini batua tu kini nampaknyo tantang wejangan-wejangan nan datang dari Datuak tu, pihak di anak kamanakan kito di siko, katokanlah Reni namo di anak-anak baliau di siko. Apo-apo nan Tuak sampaikan cako, kok siang mungkin, kok lai ka dipatungkek tu, kok malam, mudah-mudahan dipakalang. Amin. Jadi, jadi yang padoman patang pagi. Terima kasih banyak, Tuak, Tuak. Samo. Jadi, bakecek Datuak cako, umpamo urang manjaik, di mano bonang putuih, tapi turuik lai baliak, kan itu. Jadi, tumbuah supo ko kini nampaknyo Tuak, tu bako alang mangupalang, tantu dunia siko calako ni, cako dek ambo urang kampuang nan jo Datuak Putiah, tantu bangkalai ambo pulo jo Datuak, bagi dalam adat bana tu, Tuak. Oh, kami tu Putiah. Baik, Tuak. Nampaknyo tantang wujuik mukasuik Datuak namonyo, nan manjadi niat nazar dek Datuak namonyo, dek kami sakolah kami. Lah kami rantang panjang, lah dikombang leba tu. Jadi, pado kutiko kini, nampaknyo, lah kami koruak pulo sabigaruang sabanta tu, Putiah, lah diawai sabiraso, lah di adapan kito nan basamo. Cuma pado kutiko kini, kama Tuak, Putiah namo, Tuak Kado tu namonyo. Oh, ado saketek nan takona tu, baa bana guruanyo ati nan kopah kan di lauik juo. Baa bana rasuanyo ati, izinkan bana ambo sabuik juo. Tumbuah supo ko kini, nampaknyo tantang di anak kamanakan kito nan di siko, Reni namonyo jo anak-anak baliau nampaknyo. Oh, so, kok ayam bainduak, kok sore barumpun. Nampaknyo tantu Harapan kito nan basamo, nak bagalanggang mato urang banyak. Indak basulua batang pisang, tapi basulua matoari. Jadi, mukasuik kan itu, Dok. Pucuak HP dapek didik, pucuak ati kok iyo bakataan. Kok masuak tu biaso kano balacuak. Kok kalua iyo bapalo. Jadi, kok manuruik timbangan ati ambo, kok bak ombak di lautan, kan dobonyo sajo baru kadangaran. Lai dapek pulo kami manjadi sakadar tampak, kok mancoliak sakiro nyato tu, yo. Lah sampai dah, Datuak? Sadang. Sombah nan datang dari Datuak nan talimpah kapado ambo. Sabananyo, jikok dipandang tinggi-tinggi, lah tampak pucuak salaronyo. Jikok dikaji dalam-dalam, basuo dari isinyo. Tiok kulik ado barisi, bapakan ado bamana. Angkau Datuak ado karibaran ambo tumbuah saperti ini. Kok masuak ka ulu lacuik, kalua ka malau. Kan baitu kato Datuak? Mano? Kalau baitu kato Datuak namonyo, kok nyo ado di ambo tu, niat jalan agak lamo, cinto di ati lah bunting kini. Manjadi nyato. Tumbuah sarupo kopi ni namo tu, dari ambo, dari Cakole tu, kona tu. Jadi, ambo balik situ pulo tu, ado tu tanyo pulo ka bapak dulu, yo. Jadi, tu, ado, yo. Jadi, kini barapo kini nan ka dimasuakan ka payuang pado basa kini, ka? Ini oke lah, dicatat pado basa, ka? Kami bagai namo, barapo urang? Barapo urang? Urang. Iyo, nah. Iyo, barapo baranak? Duo puluah limo baranak. Balimo baranak? Iyo. Jadi, amonyo ciek? Amonyo anak ampek. Namo ka dia salah tu. Ha? Namo ka dia salah. Namo dia, yo. Itu dia muko tu. Dan itu dah masuak ka ni, yo. Amonyo ciek, anak barompek. Itu dah ka masuak pulo cukuik palo dia. Agak sampai betul, yo. Jadi, oke, ciek mulo untuak Putiah, tantu tantang dia nak kamanakan, tantu lah sanang bana kini ni. Yo. Jadi, nampak pihak Datuak Putiah selaku komplek suku Ketopang, tu, pado basa sabagai mamak kapalo kampuang namo kan. Jadi, orek namo pado kutiko kini bakecek urang, tantu babayia utang ka anak kamanakan. Bana. Apo baitu, kok siang nak batali toguah, malam tantu nak bakandang ruyuang. Ado tantu balindung. Cuma tumbuah sarupo ko kini, agak baginjai topi di ulasan saketek. Kalau baitu kato ambo, mulo sabanta dari tadi. Jadi, tantang anak kamanakan kan lah Putiah tarimo, soto kampuang Putiah ni namonyo. Yo batarimo basamo-samo. Jadi, unjuak mukasuik ambo pado kutiko kini. Putiah tapi tantu dapek liek, Putiah ati bakataan. Kok masuak yo, kok kalua yo pado. Hei, jadi, nak bagalanggang mato urang banyak kami ka Putiah. Iyo lai bapakai nan baitu. Sampai lah, Datuak? Sampai. Sombah nan sampai, Datuak, talimpah pado ambo, yo, sabananyo tumbuah sarupo kini. Kato ni ndak karajo, Datuak. Gayuang dah sampai, karajo sajo lah, langsuang, Datuak. Yo, balalu sakali tu, Datuak. Manengok kami. Jadi, togaklah kamanakan pado basa nan baru kini. Tu surang di kisah ni tadi. Onyo, di Datuak di foto nomor. Lain, lain, cakap lain tu juga, menyebut. Jadi, dokumentasi dia, Bu. Ndak, ndak menyimpang saketek, Bang. Masuk kok melokok deh, kok itu, yo. Oh, nyo menyimpang saketek lagi, Bang. Lah, itu je macam tu dah je dulu. Baik, baik. Anggota dia. Masuk ke tiga nanti. Kan ada di dua tu. Mana lagi anak-anak? Nah, dia tu dia ada. Ha? Sudah juga. Coba sih, kan masalah dah. Ya. Tu diimbau, diimbau dari amak. Salah satu di Padang. Itulah, pokoknya lah tu. Pokoknya lah. Bulan apa tu? Ya, pindah lah, betul-betul lah, ya. Betul, Bang. Takut teman-teman.